Hey, akundinzima njengotshintsha iteam yakho. Wawukhule ngayo ifavor kwakudala wakhula ngayo inzima lo. Hey, ndikhumbula ngezantsuku ndandisandozalwa ngazo kondisasesibhedlele yilamini ke ngokusigoduka ngayo neoledi uthi ndive kakuhle caba kwakudlala iChiefs nePirates but ndimncinci emnakela xesha eliya xa ndijonga udoctor ufavor iPirates. hayi bobafo uyazilaphi wena iPirates ndimvesithi udoctor iyabethwa yazi le team yam. Hayi nam ndiqonda okay xa ifavor iPirates udoctor kutheni mna ndiyafavor iChiefs. Hayi nyani ndabe ndinisa le sign yekhosi so apha ezandleni athi udoctor hayi bo itheni ntwana lena yamisa isign yekhosi. hayi bo uthi waswabulula amanqindi bafo iChiefs uqala kwami uyifavor ndayifavor lami. hayi bo wena ungumphunzana inoba yaba ligama lesithathu endalikhupha wathini xa ulikhupha bafo Kaizer Chiefs. Yo doctor hayibo wena niyakwazi uthetha zangabane udoctor ke ngoku Damze sithi umsasazi eradweni lathuma. Damze sithi umsasazi hey iChiefs iyazenzela lapha kwiPirates and bebe khona uJomo namhlanje hayi kungazokwenzeka lokwenzeka uJomo yileni ba uyachata namhlanje caba yilamini kuJomo wayechata ngayo lamini wayichata ngayo uJomo ukuze abuye ke emthathweni azozama ukukhava lamagoli wancama umtshato wakhe wazokhava lamagoli aseyikolwe iChiefs ukuze athathe la number 10. Yes ke Hayi ndimamele indlebe emfundini zazibomvu krwe ingundlebe zikhanyilanga ba komfundini bandisemncinci ngoma kumnandi emhlabeni kudlalwa lebhola inkulu into uyazi andikwazi nasekhaya igama ndilithiweyo ke laxesha lasendimane ndilibala loo ndingubani igama lam ndaqala apho forever hayi kodwa ke bafa akulahlwa mbele kungafelwa